Ютюки хенен бучаска сахасирен информационный бирини кюрегут, келер уонча минуте сонуну Иван Яковлев кепсием, маңнай ахнырыр күн белетуген нерттен билсин. Дюйнеры күністері ихирер тылдан кымыстанан саңаттан саңа сирге уотумаяр. Дарубия Харстаблын объекттерін саңардар регионағы программа көметінен нехлектерге саңа балыхалары туталылар. Бечает күнін көрсе, сонуны кеңні тарғатар әйгелеттері сударстыны нағраданы туттулар. Түйіндері күністері ихирер тылтан кымыстанан саңаттан саңа сірге отымайыр. Әбейтен жон жалғайдық сығын хан бахары талылар. Республика үрдінен 330 гектарға тиетені бет сүйсетті бахар тыыны оту махы сиен күннеті олатыр. Ордук устук балагыня лёхмага ден Элдархан кытылак сухал штаб мунняга рехтенердилер. Бу улуска төс сүчеге кихи отумуллар аргалелер. Он сергея жалагай сыхын нахтары көрдүллер эди диллер. Бүгүнгү күн тургунан 11 буруйдагы бахардылар. Анал байына жай кытылактаргар кенелер жекергеттергер болгомто гарабат. Бу күн тургунан сүйс он элге жейлергер гахатардарга харчынан көмелестілер. Үссүз сүрбетчіге төрөппүт санаторийга курорка баран сыннянна. Ону серге сулуспалы сылжачылары тиен көрсөргө аян сынатын толуйдулар. Икки тыхынча байыз кенелер жекергеттере милиттына терилтелергер кирен дробияларын бөгөргөттүлер. 200-тен тақса кейі үлі көрді әбітіттен 200 шекаға үлі бұлылар. Сұрақтыру анал үрек қағыттылар. Бе сайын маңнайғы күніттен анал байыннай жайы күттілі ақтыра. Онна анал байыннай жайыға күтті хылжан олықтырын толық бербіт байыстар жекергеттерін членнері дальневосточной онна арктической ипотеканан туғанар қақтанылар. Эти жағал Россия президентін сорудағынан, Россия правительствадың урағынан бігергенен тұрар. Сегілі иетіндеріне, бұ ипотечный программаларға күттір баннартын ұлық қосып. Бойы-бой жиы бетерендерін күнінен жұрапчыға туханақ жону честетілер. Общественность Кински верге бар монумиенға мұстан артиллерист Гаврил Протодиаконов атынан түйескен иллар белені Иван Адамовқа, Альберт Сабакинға, Александр Савинға онна бойы-бой ассоциация атыттан аға дойдыны көміскетчі иете мәтелі Мария Владимироваға тұттырдам. Мұстубы жон сұлыспалы сылжарсалаттар әтенге дойдыларгар әргіллен келелілергер бағардылар. Түрпчілуғын бай ой жайы бітірендерін тұғынан әтеребіп болаққа олаттыр хүддәқ, олаққан көқтәқ позициян тұтыға жылдар. Ол күддік ұлығыз республика арастағында күріқтері болуындар, акциялары болуындар, жағалары болуындар, бардығар күттан белері күйіз күмі болан, сүйбема болан, кәне аскі үйінен нәрі жаттар, патриотистке етейлергер олаққан көменің оралыр. Дарубия Харстаблын модернизацията региональный программанан аммалуғын бөтін нәхілегер саңа балыға жетін тұтыта барар. Үләхеттер сотору кемінен үләға келдерәрі әбиек Исбараның оңыра отын көйін келдері сылжалылар. Салғы коллегам Лилия Яковлева ұпы сюжетігар көрін. Аны атырджақ егер аммалуғын бөтін нәхілегін ұлықта ұқтыра, анығы кәмірді білігері петтір, сырдық кен кон балығалан ұқтыра. Туту Российской Федерации Дробия Харыстабылыны бастықы сүйеуін өйір оригинальны программатынан аспыт сылға сағаламыда. Әбейегі саға универсал хатчықтамы депетнесті әқтірілді тендері күйян туту өлетін ұтар. Бүкіндерге өлігеттер балығы жетін көндөйін бүтерен Избараның оңғытығыр сылжалар. Он на стене расценишь. Бартит 5 термишек дуг было. Туга 7 сантиметров, базальт. Из отдел, когда была она мультиплитде, аммиановый материал, виниловый покрытие лах, он санпин, тухтары бартеры 5. Саңа балыға медицинская хатчылыта мебеля барыта кәлен турар. Оснащение это барыта полный. Ол әбетер мебеля оборудование это барыта уже аукцион баран кәлен турар. Он оттан бұл үлігеттер үлі әмітелдерін кетігі біт. Оныттан үлі бүпінігінде бігігіл үшін жері өнелік біт. Оныттан атынжаған елің 15 шығылатырдылы, нәхіліне ұжы бұл амбулаторияға көрі әнім сағылық біт.
Белетен атака кэккэсылларга бу программанан уонна дробия харыстабылы национальны брайеганан улу сатындан электригэрэ саңа фельдшерскэ акушерскэ пуннар браз амбулаториялара үләгэ кирбиттэрэ. Салгы бу программанан 2-тэхэнчэ хүрбэбиэс атуту сылларга үс саңа балыға тутуута нэхэлектэргэ хапыталынай өрэмөнлэлэрэ барыхтара. Чакыр өннюс уонна садагай балыгалэрэ тутулуқтэрэ. Уонна капитальнэрэ мунгэ бэхэгэ сомарсун болыгур. Онна эмис балыгата. Программа келер гүлләһә дәбит. Бөтен балыгатын тутуда аны гыя конугунан төмүктәнән эмчиттер олоқтоқтору саңа сырдык сылас җыга көрәр кыхтан ыктыра. Лия Яковлева, Тамара Сметанина, Амма. Джакускайга уран тарбақтағы жон үлелері кеңнік тардылынна. Мастардар кораттыргар отыын үс күнігер дери Азия олары оңнюк тылақтыргар онна бар жонға саха сатырын барытын көрдіріллер. Ол курдук темир уз тарыттан сағалаған истеннернерге тие келен оңықтарын урдулар, ону ахан мастер-кластары ыдалылар. Саха сиригар норуот уз уран оңықтарын кыхан нарылан оңыру сылтан сыл күйірен ер, білген республикаға 200 норуот мастеры олырыр. Олонка хүйгар дианан бу жарылықтақ, бу амма жарылықтақ комус. Ону тұмбы маның ұрғары мия бәйті тұспа технология. Қос қомуғының оран барыңын ұнттан штампаға әті тұғын жаралығын оқсы оқынады. Ол кәнеттен тұғынан бұ әмәліреване дейін тұғынан қырасқатын түйірәңгін әмәліңгін өтіверденеген оранғын маңдық жаралығын оранғын. Амма ұсалдан чүрапчы сақығырын кені, бүлі кені, оныттан бәйім дойдым кенеме бар. Оттон бесын хүрбе күнүттен сағалан Хотугулу лиңе федеральный университетка документтары туталылар. Оттон бүгін күнүттен сайыблайнаны магистратураға, онна ординатураға ылан әреллер. Ухун сыбырға күрдер екі күдетінен институттар онна факультеттар аныра телетчі ағыз. Жанна үгі сайыблайне куяр сетімінен күтуларынан сыпыра ақсан, час, менюйте ақсын улар ер. Уон хонық егер екі түйінші 300-тен тақса документ қомылы бұд. Онтон бүгінгіттен магистратураға онна ординатураға туттар сачылары күтелдер. Севалат Никулин бакалавр болан экология үйрағын үрдетерге жылуғар. Кені бұсас бірағылы бұты туғаға таардиен конференцияға күттан беремет. Эдесетейте үйраққа керергер көмілі үйен сөп. Төт сыл бакалавриат көйметім, дальше 2 сыл магистратура тұттырсабын. Дипломым беддім, заявление написал от руки, все свои сертификаты. Хотугулы иленгей федеральный университетка бұйыл түйе тыншытан тақса месте бюджеттен үбленен бес ен сүйлбекініттен әдір жон тұғырухар. Үгі сәлбәқ үтчет бұ математика институтығар тұттарса сатыр, маны бюджеттен бұйыл 300 сүйлбекке месте көрлібдем, онтын күн бүгін қайуе 310 сайыблене кейбді. Үтчет жон ордық информатика оны ағыр сотур техника ден салалырға тұттарсалар. Манитенге медицина институтугар крабаллах тута сыйлан чин билилахтыре студент болалар. Бириген хамыгыяга үс оператор вана эби отчакеги документтары түмен 605 сайыблыйнаны билететлер. Булырын иккен артыгы читтен тақсы сайыблыйны келбите. Местеби тоттон сылай улханды болары бат. Сам әлбәк месте лечебный делаға болар. Сүзбеген месте, онтон хамай әлбәға 115 местебе целевой месте болар. Тусылақ үйреқа тұтарсы балат чекетатты. Абитуриен ұрут 5 үйреқа документтары берере көңілденерем, білеген чапчу берере ұйықтақ. Аны тұран тәрілтелер Россияға үледен порталғам қандық иделақ үлейті ыңыралларын сұруян ұян тұралдыр. Білінгі тұрғынан бігеқа әттон әтті ұтчат целевой местеға бетті. Олада кенелер госуслуғаның бәлір нақауынырғыр керендер, заказчик предложениетін бұланынар, онына заявка түйәрәдлер. Ол заявканы кейінер вереққа тұттарсаларын заявлениетін күтірі бірге верехтәқтір. Университетка анал байыны жайы күттілақтырғыр, онына кейінер оғылырғыр квота бұғылдан тұрар. Ол ата офсай местеттен 11 ғыныгар кейінері экзамен түмігінен ұлалар. Үрдігі өрақ тұттарсы күн бүгін итінлік барар. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай.
Бүгін саха сергер национальный бешает күне белетенер. Онны сөпті бәхіндерін сонуну кейінгілік тарғатар әйгелі әттергер сударсыны нағырадыны туттардылар. Санаттаққа бұ күн 1907-те сыллаққа бағылай күлім нүркеғуле әхінінен саха дойдута қағыт бастықы нөмірі тақсы бұта. Ол национальный сурналистыға она литература сайдаргар олғу ұр бұта. Бүгін бол бұттыр әхінтен Татьяна Филиппова. Кепсир. Сахан Ротын кескелин тухугар әлбәғі тұруылас пыт, ұғылучылақ опсыстыванной политический деятел Василий Никифоров күлімнүр паматынегар бәле күн себекке жүрбәтін ұруттан сағланна. Мұстубы Джон Норот сайдыдыгар, оны жылғатыгар төрөбіт тыл бәчәт бұхатшы солталағын білеті әтілер. Икі тұхынша сүрбәсіллаққа, сурналыстыға сайдыдыгар сүйді қылаты келдер себеттерге күлімнүр атынан бремені олықтау бұттыра. Бастығы онлық нағараданы білдер сурналыс Иван Ушницкай ғылантураш. Журналистки тюкалларынан кем яхада майгынаваты бейті уратыны саңаны оңырықта. Онна барсоқ жонлар бұтын, көрсен, атақ тәпсен олырон, үйтетелері болылар ден бағарым. Нар оны маны сабытиені сыссан хүджалар ол бардақ қанны бағары бар. Сурналыстыка салатыгар бұйылғы үрдік бремия сыты бір өләқ, республика өтуеләқ сурналығығар Иван Иванович Гавриловқа ананна. Кені өр сылларға Нород Сөбілян ағарқағытығар сүрін редакторынан үлелер. Национальный бешет хайдыта ден болла дағаны, чахайдары бүтінні интернетке куяр етемегер кейден, жонан тарғаны, жонан тенеян бар қадилдер дағаны. Итеме, наға туақ, тойда қаға қалыны үксін, бұға қалы қағаттар, құмаға қағаттар үксін сағыр бұт жон ағылылар. Олар ол интернетін телефонынан қаға қағалар, ол интернетін көрінің білейлерін ауыстық. Национальный бешетке мучада тылынан тақсат қағаттарға бар бұтығар, наға ұстық ғарқан кемдер білік. Бүгін республика олығын жағын сайдыытын, андойдуға туқ бола тұрарын тұхынан сырдатар кепсир көрдірер бастың үләләғі сұрналыстары бәчәт қағатын үләхеттерін нағарадыладылар. Литрес социальный сетимге биги саха сурятчыларын онна бу саха сергер олорор агаяк саннах нороттар сурятчыларын айымныларын үсүшке кинегени келер дибет бастыңтан бастыңнар нагарадылларга наха жүгөй онна биги бары эйгага журналистер үлөлөрүн куруп сыналыы турдуннар деген багаханабын тердебин сахылы эгени төрүттөдө хай өскеттеккай опсайынан бул оскола эгетигер уян заастын ого бу жекергенигер үйрөнөр эгетигер сахылы эйге бар болгана бул сахалы тыллак бу эйгебит тыннак болого дейин ханыйбын Сақалы сұрыер сұрналыстар орталырғар ұғын жұрантай ден көңіл темеға ағас күрек болбыда. Сұрналыстар сұрыларын тоғыз көріңінен сыналан, жүйлер сүбе саамай бастыңлары таланылан түмік тағарды. Ұғын жұрантай ден олың қоға кепсенер айы қалланығыр оларыр сұрық сұт болар. Үсі бір ұлыған сетихим, күйім, бастың жүхиятчеден. Білін тұрар журналыстқа жүхиер, өлтер көңірар. Олыс ұстық жаныр, олқынан баран кейі бәйті итінник ұлсан үлдер боллағына ите ұлқан тағарылақ болар. Саха бәшәйтін күне сонуны кейінлік тарғатар сетем үләхеттерін өйір, сахабыт сірін сурналыстықата оны бәшәйтін жылата сайдарғар туғыланар. Білген сонуны кейінлік тарғатары үкі үй сағыз, ол егер ототекке электронной, тауғын үкі бәшәйтінен тақсар, оны ағуын төт сетем сіресті бәді үләлер. Татьяна Филиппова, Сергей Шипачев, Саха телевидениеде Джокускай. Аға дойдулуу серитин кемигер аммага болбут ыхық түгендерін камера харағар ұхылыбут седағ материалы аудиовизуалны кейінліхеттіре болан олонқы ғығар жоңы Сергея көрдөрі бүттіре. Оттын бүгін кейін қоротылықты оқтырын жүлігер тәхардылар. Амма сірігер 1904-дің төтсіллаққа ұхылыбут материалға ұлстық кемге Джон Норуд бөғы саналаға, қыйға әрелләға көстір. Амма ғығын бір концепциятын бір сол қайысқатады көйі ұғыға әті. Оны бігеге ұлыс бұт архивтар, архивын ләйді Катерина Сорскевна Окракова. Дүкіскайдағы архивы күтті. Оны де Иван Жараев атынан аудио-видео наследие фондының күтті кәпсеттен. Түгінші тоғыз сүстерден төт сылдақ амаға бобы көйі ұғығын документальны кейінетін Красногорскай қорытыттан бұланып бұттара. Манан сахасыр информационы бери сүрін тахарытын түміктүйбі нәтенге болуын көрсі қадері.